Уола бу сиэкилэм иһэ. Итини элбээн ылбытым оттон маннык тахыбыта бу. Таххан бу онно ити күн дьөһөгөй диэн оҥорбутум ээ. Этти. Онтон күн дьөһөгөй да баппыт. Холоро атыы кистиир буоллаҕына үөр сылгы түһэр. Сылгы үөрэ. Ол иһин холобура урукку дьоннор атыы сылгы төһө хайдах кистиирин ону билэллэр. Дьэ бу этэргэ диэри аһаҕас айылгылаах оҕустук кистээтэ. Иннэ бу үчүгэй элбэх үөрдээх атыыр буолсу диэн оннук туохтууллар. Бу буоллаҕына холобура ити бу бу бэйэтин сырдыга бу түспүт бу бэйэтин киэнэ мас киэнэ. Аны айыы утаҕа түһэн диэн да бу оннук аны бу үөр сылгы кэлэн эрэр оттон дьэ бу туохтара бу мутуктарын ити оҥорбутум үс күн. Холобура ити оҥорбутум. Бу буоллаҕына иэйиэхсит алгыһа диэн. Оҕону ити үс сааһыгар диэри иэйиэхсит өлөр айылҕата. Үс сааһын борбуйун, үс сааһын саастаҕына борбуйун көтөҕөр. Ону дьэ көтөргө дьиэ кэргэҥҥэ киллэрэр. Дьэ бу илиитинэн туппу быйа ыман иэйиэхсит. Аны атааран эрэр дьэ буолуна. Илиитин биэрэн. Дьэ уола кини хотой курдук хоһуун санаалаах буолан дьэ туртас курдук чэпчэки ылыктаах диэн. Бу уол диэн оннук. Бу күөрэгэй диэн бу ыра санаа. Оҕо ыра санаата кыыс холобура үс кута быһыйдар. Көтө сылдьаллар холобура оҕо наа ырдыкка кэрэҕэ тардыһар буолла дии. Ону ити оҥорбутум.